Tugitoolis sportlane. Tervist, käes on reede ja reedel kõik spordisõbrad ootavad alati saadet Tugitooli sportlane. Täna juhib saadet Oliver Lomp ja Oliver Lombil on tihti peale kombeks kutsuda külaline, kes otseselt sportlane ei ole, aga kes räägib spordist mõne teise nurgalt. Ja täna on mul hea meel tervitada filmikriitikut ja filmi asjatundjat Kaarel Kuurmad. Tere, tere. Kui mul see mõte tekis, et teha saada sellise nurgalt, siis öeldi, et sa oled kõige suurem Eesti spordifilmide või üldse spordifilmide kõige suurem spetsialist Eestis. Kas sa ise võiksid sellise au endale võtta või on see liialdus? Ma ei tea, pole joonele pannud kellegiga, et kui seda võiks kuidagi saada mõõta, siis ma hea meelega osaleks sellisel konkursil. Et aga noh, kuna sellel ei ole ühtegi mõõtkava, aga sellises isegi nii-öelda iluisutamise mõttes, et keegi indeid paneks, siis noh, ma paneb see siiski õlgu kehitama selline tiitel, aga noh, sporti ma armastan, sporti ma olen teinud, sporti ma olen vaadanud terve elu. Nii et noh, selle tõttu ma ka oma filmi kriitiku ja filmi festivalide korraldajad niisuguse perioodil olen ma ikkagi nagu spordifilmidele keskendunud ja neid alati nagu teatud võib-olla keskmises suurema huviga ka nagu vaadanud, et ma olen neid nii-öelda vaadanud just laialt ja otsinud neid nii dokides kui mängufilmides ja püüdnud ja alati nii-öelda kui ma välisfestivalidel käin, mida ikka päris palju ette tuleb, siis noh, nii-öelda sellised ja kui ma seda kataloogi läbi lappan, noh, seal tavaliselt on sadu filme, nagu ikka välisfestivalidel, siis ikkagi sellised spordidokid ma või spordifilmid ma nii-öelda panen väikse linnukese küll, et see tuleks üle vaadata või see tuleks järgi vaadata, et mingi selline eri huvi mul kindlasti nende suhtes on, et ma olen neid omal moel nagu kollektsioneerin nii Eestist kui välismalt. Seda ma võin täiesti kinnitada, sellepärast, et saateks ette valmistades saadis Kaarel mulle listi filmidest ja ka ise olen spordihuviline, aga väga paljud filmid olid ikkagi sellised, mida ma polnud isegi kuulnud paraku. Aga aasta on veel noor ja sellest aastast on etterutalt raske võib-olla rääkida, aga räägime eelmisest aastast ja me ei saa ülega ümber fenomenaalse eduga Ott Tänaku filmist. Ja mis sinu hinnangul Ott Tänaku filmi nii suureks tegi? Ma just mõtlen vaatajate numbri osas, et spordifilm, dok ja ligi 100 000 või sai see 100 000 juba täis? See sai ligi 100 000, minu mõelest jäi 98 000 kanti, aga sisuliselt on see 100 000, mis on täiesti pöörane number Eesti kinomaastikul üleüldse. See on ka paljudele mängufilmidele olnud aastaid nii-öelda maagiline piir, see 100 000 ja vähestele tähendab on see üldse olnud nagu see lait on ületatud, et dokumentalistikas oli siin iseseisvuse taastamise järel aastaid oli edukaim dokfilm Disko ja tuumasõda, mida vaatas cirka 15 000 inimest, aga möödunud aastatel on natuke nagu paremaks läinud selle vaadatavusega ja siin oli suur loodustokk Tuulte tahutud maa, mis sai ka ligi 50 000 vaatajat, mis tundus nagu pöörane number, sest et ega Eesti dokkidel pigem räägime mõnes sajast ja vahel ka mõnes tuhandest vaatajast, et sellised üle 10 000 numbrid on alati väga suured, et selle tõttu see, kuhu see Ott Tänaku filmi nagu menu asetub, seda ongi nagu, see tegelikult ütlekski nii, et see asetub väljapoole sellist dokumentalistikat, sest et selle edu, kui sa küsid, mis on selle edu taga, siis selle edu taga on Ott Tänak. Et siin on väga lihtne vastus, selle edu taga on see sama nähtus, et miks kõikidel veebiportaalides nädalavahetused ja kui on ralli, on millegi pärast Ott Tänaku uudised ükskõik, mida ta ka ei tee, kas ta köhib või naeratab või ei naerata, et see uudis on alati nii-öelda portaalides tõstetud esile, sest et inimesed vajutavad seda uudist ja täpselt selle sama laine pealt tegid need filmi tegijad väga geniaalse ja suurepärase turunduse, et sellel filmil oli
noh, ikkagi täiesti müts maha, kui hea turundus ja kuidas nad suutsid sellest filmis teha sündmuse, see, millises mastabis nad tegid näiteks selle filmi esilinastuse Kinos Sõprus, kuidas, või vabandust, Kinos Kosmos, kuidas pandi linn kinni ja sealt sõideti läbi linna politsei vilkurite saatel, et noh, see on nagu asi, mis nagu väljub selles mõttes klassikalisest nagu Eesti filmi paradigmast, nii et selles mõttes tegijatel ees nagu müts maha, et nad võtsid ju tegelikult sellise noh, väga televisiooniliku materjali ja panid sellest kokku sellise intensiivse trilleri ja noh, selles mõttes need, kes klikivad Ott Tänaku uudiseid, neid läksid ka seda filmi vaatama, et nii lihtne see ongi. Ja võin kinnitada, et neid inimesi on 100 000. täpselt see toimis. Ja sisuline pool, noh, üldiselt rallirahvas mõistagi kiitis, sest ta oligi vaatemänguline ja kihutavad ja hüppavad autosid ongi kift vaadata tegelikult, sest see on selline huvitav nähtus, kui nii raske objekt kuskil nii suurtel kiirustel kihutav ja lendab, aga räägiks sellest natuks sisulisest poolest, et on ka tulnud signaale, mõningad arvustused rääkisid, et see ei ole dokumentaalfilm, see on just kui reklaamfilm. Et kuidas sina seda väidet kommenteerid? Ma ütleks, et ka dokumentaalfilm võib olla reklaamfilm, et minu jaoks ei ole seal nagu konflikti, iga film on millegi reklaam, ta võib ka olla antireklaam, aga ta võib ka olla positiivne reklaam, et ka no selles mõttes film osaleb sellises kultuurideoloogis ühiskonnaga nii või naa, et selles mõttes ma ei näe nagu need asjad nagu üksteisega vastanduksid, aga põhimõtteliselt ma saan nagu aru, millel see tugineb, sest et nagu ma enne ka ise rõhutasin, selle filmi taga on väga tugev turundus ja aga ma ei näe nagu põhjust selles mõttes öelda, et see nüüd kvalitatiivselt kuidagi nagu teeks seda filmi kehvemaks. Et minu jaoks nendes asjades ei ole konflikti. Kui me räägime võrdleks Ott Tänaku filmi, ütleme, väga tugevate dokkidega maailmast, mõtleme produksioonitasemalt just, et kuidas sa, kuhu sa selle asetaksid? Kas ta on maailm mõttes ka produksiooni mõttes tiiptasemal film? Jah, produksiooni mõttes kindlasti, et jah, ma arvan küll, see oli tehtud täiesti maailma tasemel, et ma küll ei ütleks, et produksiooni koha pealt oleks nii-öelda midagi norida, et ta on tehtud täiesti vingelt ja tiptasemel, siin ei ole kahtlustki. Aga kas millegi koha pealt saab norida? Kõige peale saab norida, et see sõltub nüüd jälle vaatenurgast, et mida sa nagu otsid, mis on sinu jaoks nii-öelda hea film, mis on vaataja jaoks hea film, et see nüüd sõltubki nii-öelda jällegi sellest nagu vaataja ootusest või mida ta üleüldse filmist ootab või mis teeb inimese jaoks hea filmi, et siin me jõuame nagu pigem nii-öelda terminitesse, et mis on hea kunst või mis on hea spordifilm või mis on üldse hea film, ja noh, see on hästi individuaalne, et see sõltub isikust ja inimesest ja prillidest läbi, mille ta nagu seda kino nii-öelda vaadata tahab, et ma oleks üsna demokraatlik ja ütleks, et kindlasti on see film paljude jaoks nii-öelda kõige parem film üleüldse ja paljude jaoks on see filmina täiesti keskpärane reklaamtreiler, et lihtsalt selline kokku kuhjatud kiirus, et mis mõte, et mis seal pole ju mingit filmi, et lihtsalt on 2 tundi mingisugust treileri materjali võiks keegi nii-öelda ironiseerida, aga see on kõik ongi sõltub silmadest ja sõltub vaatajatest, nii et minu mõelest väga hästi tehtud. Maits üle ei vajada nagu ka muusikas ja teistes. Absoluutselt, või vajaldaks hästi jõuliselt ja kirglikult. Räägime hüpoteetiliselt. Ütleme, et Ott Tänak hakkab rallimaailma valitsema. Sarnaselt temale eelnenud prantsastele. Kas Ott Tänakust üks veel ühe dokki teha idee poolest? Kas oleks mõte, et näiteks ütleme, et ta tuleb 5 korda järjest maailmmeistriks, ta saavutab täieliku legendi staatuse, Eestis on ta niikuinii juba legend, aga ta saavutab maailma mõttes legendi staatuse. Kas on võimalik mingid nurkasid leida veel, et teha põnevat filmi? Me peame arvesse võtma, et tegelikult Ott Tänak The Movies oli juba näidatud tema varasemaid karjääriperioode ja nii edasi, et kas annab veel ehitada midagi, kui ta, ütleme,
läheb nii, nagu ma just kirjeldasin? Muidugi annab. Selles filmis oli ju ikkagi väga vähe Ott Tänakut. Et selles filmis oli rallit väga palju, selles filmis oli seda ralli ümber toimuvat väga palju ja selles oli sellist jutustust Ott Tänakust, mis ta tegi või mis ta tegemata jättis. Aga Ott Tänak nagu paljud eestlased on üsna introvertne ja mitte väga ennast avav, et kindlasti võiks teda või tema enda sisemist psühholoogiat avada palju huvitavamalt, et see kindlasti on võimalik, et ma ei arva, et Ott Tänak on nii kehva mees, et temast saab nagu ühe filmi teha, et ma arvan, et ta on väga, väga huvitav inimene ja kui temast see nii-öelda süüvida, siis sealt võib teha veel mitu filmi ja aeg, ma arvan, on ainult kasuks, et võibolla olekski väga huvitav temast teha hoopis mitte nüüd 5 aasta pärast, kui ta ehk on saanud valitsejaks, mida me ei tea, võibolla hoopis 30 aasta pärast on palju huvitavam temast näha filmi, kui midagi on veel juhtunud peale spordi tema elus, et see inimese elu ka on ikkagi nii suur ja nii külluslik ja nii ette aimamatu, et ma arvan, et seal võib olla igasuguseid nurkasid läbi, mille võiks temast veel teoreetilist filmi teha ja kindlasti nii, saab sealt nii Eesti publikule oma ainest kui välispublikule, et ta on kindlasti piisavalt huvitav isiksus, et seda võiks teha. Räägime ühest filmist veel, millega ma ise natukene seotud olin. Vaatajanumbritelt küll täiesti teisel skaalal mängiv Konstantin Vassiljev kastist väljas. Ütleme nii, et olles ise selle filmi toimetaja stsenarist, meie eesmärgid olid natuke suuremad ja eesmärgid tuginesid sellel, et jalgpall siiski on populaarseim spordiala harrastuse mõttes ja film võiks kõnetada nii eestlasi kui venelasi. Et numbrid, toki kohta, ütleme selle rahastusraami kohta olid hästi soliidsed, aga ikkagi me enda eesmärgi ei saanud täis. Ja mis sa arvad, mis puudu jäi? Kas ajastus oli halb, sest jalgpall läheb nii halvasti? Kindlasti on see üks asi, et ajastus on halb. Teiseks jällegi võibolla see Kostja enda selline see hetk karjääris, kus ta oli nagu hästi, hästi segane selleks välja tulemiseks või ka see, kus see filmitud oli, et seal oli ju selline, see Poola agoonia oli seal filmis ikkagi või sattus sinna filmimise kõige nii-öelda magusamal ajal, et dokumentalistika üldse ikkagi väga palju, kui seda ausalt teha, siis seal on väga palju õnne küsimust ja võibolla ei olnud nii-öelda head õnne sel hetkel, kui see film läks tootmisse ja samal ajal oli selge, et see film tuleb nüüd ühel hetkel ka välja tuua, sellega ei saanud lõputult venitada, et ilmselt see film oleks võinud paremaks minna, kui oleks olnud aega, ma ei tea, 5 aastat, 10 aastat, et sellised pikad vaatlusfilmid on teinekord väga head või ütleme jällegi vastupidi, võibolla 10 aasta pärast oleks saanud kuidagi teha selle Kostja loo kuidagi kompaktsemaks. Natuke ma arvan, see ajastatuse ja õnne, dokumentalisti õnne küsimus oli võibolla selle filmi puhul see praegune nii-öelda see kivi, kuhu tahada jäi. Kuigi ta tegi korralikult, ta tegi täiesti nagu sa ise ütlesid korralikult vaatajanumbrid, et see ei ole midagi nii-öelda midagi piinlikku, aga jah, et lihtsalt natukene ajastatuse taha võibolla. Mm-hmm. Saatsid mulle väga huvitava listi Eesti spordifilmidest ja ma arvan, et nii mõnigi spordihuviline võiks olla huvitatud, et me ka neid teemasid natukene käsitleme. Alustaksin kohe sellest, mis oli sinu listis esimene. Ma ei tea, kas see oli nüüd juhuslikus järjekorras või oligi sinu top 1? See oligi top 1. Top 1. Aastal 1971 valminud 10 võistlejad. Mis sellest filmist teeb sinu jaoks nii erilise filmi? Siin jõuamegi selle, et mida keegi ootab filmist ja mida ta vaatab. Et minu jaoks nagu rohkem ilmselt on esiplaanil see filmi kunstist sõna kunst, et ma nagu naudin seda, kui teos ise on kunstiteos, kui film ise on kunstiteos ja ta annab mulle mingit lisainformatsiooni või viib mind mingisse kohta või maailma, kus ma ei ole olnud
kus ma, mida ma võib-olla aiman, et ma, noh, et ma saan sellega nii-öelda kuidagi seostada ennast, aga ma ei ole seal siiski nagu sellisel kujul olnud. Ja see kümne võistlejate on 1971. aasta film, Ants Roosipu ja Peep Puks tegid selle meie sellised Eesti spordidokumentalistika, niisugused grand old manid, mehed ilma kelleta nagu ei saagi tegelikult Eesti, noh, isegi ütleks nii, et Eesti sporti mäletada, et nad on nagu teatud mõttes nagu kehtestanud selle, kuidas me oma möödund aegade heeroseid üle üldse mäletame. Ja näiteks kümne võistlejad just 71. aastal filmitud film filmib siis nagu toonaseid Eesti kümne võistlejaid. Ja aga noh, see on võetud need nii-öelda, kõik need alad on filmitud sellises suures plaanis, et me näeme väga lähedalt sellist pingutuse, sellist jõudu ja pingutuse sellist tahet ja see on mingi täielik nagu uus, mingi perspektiiv, missugune selline, mingisugune selline nagu jõu, sitkuse, kiiruse ja vastupidavuse selline süntees tekib kõigest sellest, et noh, kümne võistlus on ju ka meie spordi ajaloos üldse, ma julgeks öelda, et ilmselt tegelikult ikkagi number üks ala, et sellisel edukuselt ja meie rahva arvu arvestades, et võib-olla ka seal on nii-öelda teatud seos, miks ma ta nii-öelda esimeseks panin, aga minu mõelest jah, seda kümne ala kaudu võtab sellist atleetlikust kõige nagu võimsamalt kokku, sest noh, kümne võistleja nii-öelda vajab kõike, ta vajab lahvatust, ta vajab vastupidavust, ta vajab jõudu, ta vajab kiirust ja see on nagu, kes nii-öelda spordiga on tegelenud, teavad, et noh, et juba ka seda ühte asja on nii-öelda keeruline arendada endas, et kas arendad plahvatuslikust või vastupidavust, aga seal sa pead nagu kõike arendama ja selle tõttu nii-öelda panna nüüd see kõik kokku ja siis olla nii-öelda nii alasti kaamera ees, et võib-olla see kombinatsioon nagu on see, mis mulle nagu selles filmis meeldib, et tõenäoliselt on tegelikult päris paljud inimesed seda filmi näinud, on võib-olla isegi ei ole selle peale mõelnud, sest et nad seda nii-öelda eraldi näinud on, sest Roosipuu tokke väga paljusid näidatakse suurvõistluste sellistel pausid ajal, nii et kui teinekord on mingisugused pikemad pausid, ma ei tea, kergejõustike võistlustel või olümpiamängude ajal, siis väga tihti tegelikult ETV korda paneb neid Roosipuu lühitokke sellisteks vahetäitjateks ja sest omal ajal nõukogude ajal dokumentalistika tihti oligi sellised 10 või 20 minutilised filmid ja nad sobivad nagu ideaalselt sellisteks ootepausideks, nii et ma arvan, et tegelikult seda, kas või seda kümnevõistlejat või teisi selliseid Roosipuu filme on tegelikult väga paljud kas või juhuslikult näinud, et lihtsalt võib-olla soovitan, et võib-olla teine kord, kui jälle suurvõistluste ajal see paus on, et võib-olla võttagi korraks ja mõni neist film nagu algusest lõpuni ära vaadata, et näha seda nii-öelda dünaamikat, kuidas see nagu üles ehitatud või kuidas see on nagu kokku pandud. Et see on omamoodi Roosipuu käekirjas on sellist, ta Moskvas õppinud, ta õppis Vikis Moskvas kõrgematel režiikursustel ja noh, mingis mõttes mida ta ka ütles, et Moskvas õpetati neile filmi eelkõige nagu maali, mis on maalitud pintsliga, et noh, see mõtte viis on ka, kui tema teoseid vaadata, siis väga tugevalt seal olemas, et noh, näiteks tema teistest tugevatest asjadest võiks veel ära mainida 100 meetrit sellili kammer orkestrisaatel, mis on täiesti noh, lihtsalt imeilus asi vaadata nagu ujumist 10 minutit Leppo Summera muusikasaatel, et see on muidugi see on kunst, aga see on väga ilus kunst ja väga, väga sportlik kunst või siis noh, sellised mõned veel ära mainida, et Enn Sellik 1977 väga võimas film sellest, kuidas Enn Sellik noh, nii-öelda püüab tippu jõuda parasjagu ja tema hooajast või siis Jüri Tarmakust film 1973 tehtud tavaline hooaeg, kus Jüri Tarmak siis on just tulnud 72. aastal Münchenis olümpiavõitjaks ja siis nii-öelda selline olümpia võidu järgne hooaeg, ehk mingis mõttes alati sportlasel üldse keeruline sellist fookust leida või mida teha teisiti ja see film väga hästi näitab seda, kuidas kui kirglikult ta toona nagu otsis ka seda, et mida teha teisiti, kuidas treenida teisiti, kuidas ikkagi saada paremaks, et mis ju selliste spordifilmides nagu see noh, sihuke üdi tihti ongi see
see meeletu soov paremaks saada, meeletu soov võita ja võt see on nagu see, mis tegelikult üleüldse ongi nagu kaamerees huvitav, see meeletu tahe võita. Et, ja võt kui see on nagu väga hästi kaamerasse saadud, siis noh, see juba on üks nii-öelda väga suur edu võti, miks noh, spordifilmid ka inimestele meeldivad, et kui see tahe on nagu kätte saadud ja see tavaliselt on see tahe seal olemas. Meeletu tahe võita viib mind järgmise küsimuseni ja see nüüd, kuidas seda tagant järgi vaatad filmi, mis sa ka välja tõid, 2006. aastal valminud tiim, mis siis räägib Eesti murdmasuusatajate meeletust edust, treener Mati Alaveri käel. Teatavasti on need meie iidolid saanud nüüd väga sellise teistmoodi tähelepanu osaliseks ja kindlasti täna vaataks seda filmi võib-olla teise pilguga, sest et kahtuse vari on lihtsalt nii tugev. Et kas sinu jaoks on see film kuidagi nüüd muutunud? Sest et selle filmi kirjelduses on sees, et kuidas lühikes ajaga viidi mehed, nii-öelda mehed metsast maailma parimateks. Ei, selles filmis ei ole midagi muutunud, sest et see film on oma ajastu dokument, et kui dokfilmidest rääkida, siis tihti nad muutuvadki perspektiivis veel paremaks, et neile tekib tihti mingit lisakihti, mida neil selle välja tuleku ajal ei ole, et see tiim oligi teatud ta oligi teatud mõttes natukene pool promofilm, sest selle tellija oli Eesti Suusaliit ja selle filmimise ajal kõige suurem vastane oli sellel filmile Mati Alaver, kes üldse ei tahtnud, et filmitakse. Ometi ta selle filmi peategelaseks sai, et ta oli suhteliselt tõrges selle filmi tegemise ajal ja noh, mis põhjustel see jälle jäägu igahe enda mõtelda, aga ei, see ei ole muutunud ajas teissuguseks, et ütleme, ma arvan, et see aja küsimus on väga, väga oluline ka näiteks, ütleme, Eesti lugudes 2013 aastal linastus toona, mis ta siis võis olla, ühesõnaga toona veel väga palju noorema Kelly Sildaru dokumentaalfilm Kelly, mis kus ta oli tõeline nii-öelda laps, et ja nüüd on kindlasti see film on ka kindlasti film, mis läheb ajas selles mõttes paremaks, et me näeme nii-öelda see perspektiiv hakkab aina kvaliteetsemaks minema, nii et teatud see teine perspektiiv või kõrvalt pilk hiljem tegelikult tihti mingisuguseid filme nagu teeb paremaks. Kas sina kui spordihuviline, kas sa oled mõelnud mõnest meie mineviku atleedist, kes väärinuks kindlasti filmi, aga seda kunagi ei juhtunud mingitel põhjustel? Oi, noh, selles mõttes neid on ju palju, kui sa mõtled dokki, siis noh, muidugi neid, võt see dokki nagu see võlu nagu ongi mingis mõttes selles, et väga hea filmi võib saada ka noh, nii-öelda mitte sellest number ühest. Nii et noh, selles mõttes see nimekirja võiks olla lõputu, et kõik nii-öelda inimesed, kelles on mingi vastu okslikkus, võivad olla huvitavad, et ka selles enda, kui ma hakkasin mõtlema, mis on nagu minu jaoks on Eesti läbi aegade parimad spordifilmid, siis tegelikult sükseks, noh, ongi peaaegu, et noh, kas teiseks või sinna suhteliselt esikoha lähedale panin ma ka filmi Maailma meister, mis on tegelikult ju tegelikult nii-öelda portreefilm sellisest suhteliselt tundmatust veteransport Herbert Seppast, kes siis Karksi nuiast püüdis tulla veteranide maailmameistriks, ehk võisteldes 80-85 aastaste vanuseklassis, jäi ta tegelikult selles filmis küll neljandaks, et oli väga pettunud, aga siis ta filmi lõpus ütles, et järgmine aasta ma olen juba 85-90 aastaste vanusegruppis ja siis ma kindlasti võidan. No ja siis ta tegelikult võitiski, et see oligi, võib öelda, et profeteeriv lause, nii et noh, nii-öelda sportlikus mõttes mitte väga tuntud sportlasest, aga noh, täiesti puha spordifilm, kus ühel nii vanal mehel on see soov võita nii meeletu, et ta teeb trikke, teeb peapeal seisu, jooga ingamist ja see film sai mitmed, kes kümnetel festivalidel, see sai palju auhindusesse, see oli nii naljakas, nii lõbus, nii siiras ja samas on selles olemas see, mis ma enne rääksin, see spordifilmile vajalik teatud nagu võidutahe, aga ainult võidutahetest ei piisa, seal on ka olemas mingi kaotus ja mingisugune noh, millegi ületamine, et selles mõttes see on nagu väga kihtil seal olemas.
kui mängufilmidest mõelda, siis nii-öelda, kui ma olen mõelnud, kellest nii-öelda võiks teha, siis tegelikult kindlasti üks nii-öelda üks huvitavama ja keerulisema ja kompleksema saatusega on Paul Keres vaieldamatult nii-öelda, kellest võiks teha tegelikult ikkagi täiesti noh, mõtlen maailma mastaabis mängufilmi, et kuigi ka Vehkleja ju näitas Endel Nellise lugu, et selleks, et nii-öelda teha head filmi, selleks ei pea sellegi see isik olema nüüd nii-öelda maailma number üks tuntud, et Endel Nellis on küll tuntud Eesti vehklemismaailmas, aga noh, selgelt nii-öelda noh, see on ikkagi üsna pisike maailm, aga temast tehti film, mis nii-öelda läks tegelikult üle laia maailma, küll jah, okei, et mida sellelegi oli tarvis ja mida tihti ongi vaja, on teatud välispilku, et selle filmi ju tegi Klaus Äro, Soome režissör, ja võibolla selline väline pilk ei jäänud liiga tõetruult kinni mingitesse asjadesse, mis ilmselt kui oleks liiga tõetruult tegema hakanud, siis võibki kaotada jällegi teatud filmilisuse, mis on jällegi tihti just nende selliste nii nimetatud biopic mängufilmide probleem, et need vahel tehakse liiga tõetruult ja siis see enam ei ole nagu huvitav filmina, et filmireegel nõuab mingi vahel mingisugust teissugust, noh, filmireegel nõuab natuke valet, natuke luiskamist, natukene ülepanemist kuskil, noh, natuke kellegi nagu siukseks rämedamaks tegemist ja natuke kellegi jälle armsamaks tegemist, et oleks tekiks mingi armukolmnurk ja nii edasi, et noh, selles mõttes teatud distants mängufilmi luua, see on hästi oluline, aga jah, Eesti sportlastest minu jaoks nii-öelda, keda, kes maailm vääriks tähelepanu, kellest võiks teha angliste keres. Mm-hmm. Olete toonud ka välja filmi nüüd üleelmist aastast Mäed, mida polnud, mm-hmm. Rein Taramest ja Tane Kangertist rääkiv linadus, mis sai küllaltki väike publiku menu saatis seda filmi olimata sellest, et tegelikult on mehed ju noh, oma tõusude ja mõõnadega olnud ikka maailma tipul väga lähedal. Et miks sa selle filmi välja tõid näiteks? No võt, seal on jällegi see siin dokumentalistika paradoksid või õnni õnnetus, et see juhuse küsimus, et ühest nii-öelda nii väikesest kohast satuvad nagu noh, eakaaslased maailma tippu on ikka täielik noh, uskumatu. Noh, see on tegelikult ikka noh, täiesti kosmos. Et kuidas on võimalik, et ühelt madalalt, soiselt maalt nii-öelda, väikesest alevikust jõuavad kaks meest nii maailma tippu, et see on nagu juba nii-öelda, nii suur väärtus. Ja Ivar Jurtšenko ja Taavi Arus ikkagi väga noh, nagu pikalt neid jälgisid, et võibolla jällegi, mis selles filmis nii-öelda puudu oli võibolla mingisugune suur kliimaks, et ütleme, et kui nende lugu nüüd teha jällegi mängufilmiks, võt sinna oleks nüüd küll väga lihtne nii-öelda teha mingit sellist natukene rivaalitsemist ja siis nii-öelda mingi selline suur võit, et noh, et seal ei saanud nagu päris välja mängida sellist, kumbki nagu ei teinud võt seda, noh, päris seda suurt võitu, et jah, seal mängiti välja see üks Reinu tuuri etappi võit selleks nii-öelda suureks saavutuseks, aga noh, võibolla see jäi natuke väheks, et kaasata nagu ka mitte jalgratta publikut, et ilmselt ta ei saanud jällegi sellist jalgratta välist publikut, ma arvan, piisavalt taha. Aga noh, filmina ja sellise nagu on ta väga ilus ka, mulle väga meeldis ka just ka see nende treeneri liin selles filmis, et see nagu kuidagi oli nagu ilus homaas sellisele lihtsale Eesti mehele, et selliseid ma ei tea, kas siis kehalikasutuse õpetajad või treenerid on Eesti maakohtades tegelikult nagu sadu ja et selles mõttes mul oli hästi hea meel, et seal oli ka nende see treeneri lugu, mis võibolla mind isegi puudutas võibolla siit kõige rohkem, et see oli väga ilus, et ma võibolla tema pärast teil kõige tõin selle välja ühe parimate filmidele. Kõike listi kahjuks ei jõua täna läbi võttest, et me lihtsalt isegi kui me seda ööne ei räägiks, ei tuleks ajast välja, aga küll aga on mul selline küsimus ja ma arvan, et see huvitab ka kõiki teisi spordifilmide fänne. Kust ma saan kätte, kui ma tahan mõnda vanemat filmi näha, et sa oled siin Eesti filmidest kõige vanema toonud välja Kalevite hõim 47. aastal valminud ülevaate filmi siis Eesti spordist sõjajärgsel perioodil. Et nii, ma tahan väga seda filmi näha. Mis ma tegema pean selleks? No nüüd ütleme hetkel ja praegu sa saad seda ilmselt vaadata ainult
kui sa pöördud Eesti Filmi Instituuti, kes haldab Tallinn Filmi pärandit, aga ma arvan, et üsna varsti on selline voogedastusplatvormid Eestis jõudnud sinna maale, et tegelikult see Eesti Filmi pärand on saadaval ka kuskil voogedastusplatvormidel. Et ma arvan, et see on mõne kuude küsimus, ma julgen ennustada. Et antud hetkel on väga head kanalid ERR-i arhiiv, kus on väga palju asju üleval, mis on telefilmis filmitud, või ka Eesti Filmi arhiivi enda koduleht, aga no ütleme, sinna peab ikkagi minema ja seda peab nagu otsima, aga ma usun, et see on lähide kuude küsimus, kui tegelikult mõnes voogedastuskanalil hakkavad olema ka need vanemad filmid nii-öelda kergemalt kätte saadavad. Aga see on suur probleem, mille sa tõstatad ka, see ei ole küsimus spordifilmides, vaid üleüldse Eesti filmi pärandis, et seda osad sellest on nagu keeruline vaadata. Et, ja see on kindlasti probleem. Aga noh, ma arvan, et siin aeg teeb väga kiirelt korrektuurid. Enne kui me välismaale liigume, mis on sinu lemmik mängufilm olnud Eesti omadest? Kui me oled siin välja toonud jalgratta, taltsutajad, vallatud kurvid, mida teavad noh, põhimõtteliselt kõik Eesti inimesed, eks ole vähemalt nime, jahid merel, mis sa mängufilmidest tooksid välja? No võt, mängufilmides minu mõelest ei olegi ühtegi sellist nii suurt õnnestumist, mida ma nii-öelda julgeksin sellisesse öelda, et võt, see on nüüd väga hea. Et kummaline ongi see, et need Eesti mängufilmid, mis sporti puudutavad, noh, nad on kõik nii-öelda, nad on nagu toredad omal moel, aga nad ei ole nagu sellise filmi kunstina midagi sellist, et nüüd on nagu noh, vau, et noh, siin on ju, neid ongi väga vähe, kus üle üldse nii-öelda sporti on isegi nii-öelda natuke rohkem puudutatud, nagu sa ütlesid, see vallatud kurvid, noh, omal moel on ta ju väga armas retro vaatamine, aga noh, ta siiski nagu, ma kuidagi ei oska teda oma lemmik filmide hulka, et ta on pigem nagu good to know, vahva vaatamine, millest muide tehti ka ju 61. aastal tehti versioon Ohtlikud kurvid Nõukogude Liidu ja tegelikult üldse kogu maailma esimene panoraamfilm, mis vahepeal oli selline tehnika, et kolme kaameraga filmiti ja siis ka kolme projektoriga näidati seinale, et noh, see oli sellise 3D nii-öelda eelajastu, et Nõukogude Liidus siis tehti esimene selline panoraamfilm Ohtlikud kurvid selle vallatute kurvide ja nagu ainetel põhimõtteliselt noh, praktiliselt sama scenaarium, natukene muudeti mõningaid nüantse, aga see siis saadeti välismaale selliseks Nõukogude Liidu kinoime näitena. Et mis sellest sai? Ei, no seda näidatigi välismaal mõnedes kohtades, kus panoraamkinosid oli, sest et panoraamkinod, ka kinokosmos ehitati panoraamkinoks ja tegelikult see oli esimene kino, kus seda Eestis näidata sai alles 64. aastal, kuigi see 61 juba valmis, sest et no see vajab sellist nagu kaariat ja suurt kinosaali. Ja noh, see, miks see nii-öelda panoraamfilmi tehnika nii-öelda hääbus oligi see, et lihtsalt keegi ei jaksanud ehitada sellised kinosid, et need mõned kinod, mis tehti, seal neid näidati ja noh, sinna see hääbus, et see aeg ei olnud veel valmis selleks seda tüüpi nagu tehnikaks, aga jah, veidra paradoksin oli see esimene nagu maailma panoraamfilm. Aga mis seal edasi tegelikult tuli tühjust tükk maad ja siis 80. alguses tuli nagu kolm sellist noh, otsapidi spordiga seotud filmi, et Teisikud on kindlasti film, mida paljud teavad Jaak Joalaga peaosas, aga noh, selline pigem on ta siiski muusikaline komöödia, kus Jaak Joala mängib nii siis sellist nii lauljat kui rallisõitjat siis ühte isikuteks, et aga noh, see jällegi see ralli on seal nüüd noh, ka siuke, et nagu ta on seal taustal. Ja, aga siis ütleme, tõsisemad asjad olid Luurih, mille Valentin Kuik tegi, ehk siis noh, nii-öelda meie, võib öelda, et ka meie biopik, meie nii-öelda sellisest kehakultuuri suurkujust, aga filmina ilmselt mitte kõige õnnestunum, noh, pigem uimane, pigem mitte väga hea sellise rütmiga, et noh, jällegi huvitav vaadata praegult, aga ei ütleks, et nüüd nii-öelda suur õnnestumine, aga siis võib-olla see Külje tuul oli Raul Tammeti film 83. aastast, kus on tegelikultki, mis on võib öelda, et see on selline hübriid mängufilm, sest seal on filmitud ka dokumentaalkaadreid toonasest mingist rahvastest Spartakiaadi jalgratturite mitmepäeva sõidult, aga et see on siis nagu sellisest, kus on tõesti mingisugune selline konflikt ja mehed nii-öelda võistlevad oma vahel ja mehe üks seal kuulus Nõukogude Liidu koondisse, siis kukkus sealt välja ja sellised nii-öelda võib-olla selline jalgrattaspordi teemaline film, mis on võib-olla kõige nii-öelda tõsisemalt nii-öelda selliseks klassikaliseks spordimängufilmiks
klassifitseeruv Eesti mängufilm, et ja siis juba tuligi sisuliselt võib öelda Vehkleja, mis on küll nagu noh, peatootja on Soome, et Eesti oli siin kaastootja ja teised on nagu sellised marginaalselt jah, kuskil sporti tehakse, et seltsimes lapses oli seltsimes lapse isa oli kehalise kasvatuse õpetaja ja noh, seal staadionil oli jooksmist ja jalgpalli mängimist ja Lamma seal paremas nurgas oli, mängiti tennist Kaarli väljakutel ja siis jah, mõnedes filmides viimastes nullpunktis ja üks arvikus on nagu mõned peategelased käivad korra jooksmas, aga noh, seda ei moodusta mingit eraldiseisvat narratiivi, nii et ega sellist nagu suurt spordimängufilmi meil veel ei ole, aga noh, kuulu järgi peaks iga kell saabuma, et seda moot on küll suure huviga, mis sellest saab. Jah, mõtlesin, et jätaks selle saate lõpuks, aga ärme jäta, kui me juba jõudsime otsaga selle ootuseni, ka mina ootan seda filmi ja kuna režissöör Ove Mustingut ma ka tunnen isiklikult veidi, siis jah, legendaarsest Kalevi korvpalli klubist ja nende triumfist on valmimas film. Miks sa seda ootad ja kas su latt on hästi kõrgele seatud? Mul latt on võibolla selles mõttes küll, ma loodan küll, et temast saab läbi aegade parim Eesti spordimängufilm, sest et latt selles osas ei ole väga kõrge. Ma tahaks loota, et see nüüd tõstab selle latti ikkagi kõrgemale. Ja ma ootan ka seda sellepärast, et minu mõelest Martin Algus on väga andekas stsenarist, ta on kirjutanud väga häid stsenaariumeid. Ma loodan, et ka selles säilib see pinge ja kogu see Nõukogude Liidu lagunemise aeg, kogu see jaburus, mis seal nagu oli, on noh, nii-öelda eeldusena väga kift, et kui see suudetakse niimoodi pildile saada, et see nagu ei mõju päris nagu noh, jällegi narrusena, vaid see mõjub nagu ägedalt, kui see retro element, millega on hästi kerge nagu noh, mööda panna, ütleme nii, või see retro huumoriga, see võib väga kergelt tullagi selline ENSV maik nii-öelda mann, noh, mida ma siin peal nii-öelda alvaks, et ENSV sarjana on fine, aga ütleme, mängufilmis seal oleks vaja mingit tõsidust, et see nagu püsiks nagu lainel. Et seal on ehedust mitte palagani. Jah, ehedust mitte palagani, seal on vinged, seal on kõik on nii-öelda karakterid mängijatena ja väljaku ääres Salumet, Soonik, noh, millised nagu karakterid oma nagu potentsiaalis oma nagu vastuoludega ja milline suur draama on seal sees ju selles Kalevi loos, et nii-öelda liidu esiliigas tulla nii-öelda liidu meistriks, et see on tegelikult, ja see esiliigas, see meistriliigasse saamine oli ju, noh, et seda võib ka nimetada, et see tuli ikka noh, pool pettusega, on ju, et see, kui see filmis nagu välja mängitakse, see nii-öelda kerge pettusega sinna meistriliigasse saamine, siis noh, vabustav ja veel see nii-öelda viimased liidu meistrid, et noh, selles on palju süksid nagu vingeid sümboleid, aga võt nendest ainu üksi muidugi head filmi ei tule, nii et treatment on hea, ütleks ma siin kohal, aga ootame filmi ära, aga huviga küll ootan, kuidas see õnnestub. Jah. Aga liigume siis välismaale, et mida küll teha, aga piiri taga on sageli eelarved suuremad ja võimaldatakse teha mastaapsemaid asju ja ütleme, et iga inimene, kellega ma olen spordifilmides sattunud rääkima või vähemalt soovitus küsind, on ära maininud sinu number ühe, Senna. Tõesti, jah. Ja, et Senna filmi 2011 aastal valminud siis Brasiilia legendaarsest vormelühe piloodist, kes traagiliselt hukkus võistlusel, et miks see Senna film nii hea on? No ta tõstab selle filmi režissör Asif Kapadia ja võib öelda, et nagu noh, ta tõstab Senna ütleme kehaliselt, ma ütleks nagu mõned sentimeetrid maast lahti, mida, no mis on väga nagu võimas tunne, et selles mõttes, et ta teeb sellest traagilisest surmast ja lahkumisest ometi nagu sellise surematuse nagu tunde suudab tekitada. Ta suudab tekitada selle tunde, et nagu, noh, et Senna elab, et ta on suurem kui see keha. See on täiesti uskumatu tunne, et kuidas nagu film suudab sellist tunnet tekitada, et
Ja ka see meetod, kuidas ta tegi seda, oli ikkagi noh, toona veel ikkagi väga vapustav. Nüüd ta on lihtsalt nagu korranud seda oma eluloo, sellist suurt arhiivi eluloo stiili Aimiga ja Diego Maradonaga, aga ma ütleks, need ei ole nii head kui Senna dok, sest et see Senna dok on ju, kes ei ole näinud, see on nagu tehtud nii, et seal põhimõtteliselt ei ole intervjuusid, seal ei ole ühtegi inimest pandud kuskile istuma, seal ei ole kedagi nii-öelda intervueeritud selle kaamera ees, vaid tegelikult seal kaamera ees on, või nüüd seal pildis on ainult no, sellised arhiivikaadrid ja seal ja see filmi, nii-öelda siis see audio pool koosneb sellistest noh, kas siis raadiokatkestest või meeskonna omavahelistest vestlustest ja see on kuidagi nii intensiivselt kokku monteeritud ja veel lõpuks seotud selle Senna isiksusega just nimelt, et ta oli niivõrd keeruline isiksus, et vastuoluline isiksus ei olnud selline paipois, ei olnud lihtne inimene, aga see mingi, noh, võt seal on jällegi see soov võita on nii nagu suureks aetud ja samal ajal viidud ka täiesti religioossele tasemele, et Senna oli tugevalt usklik ja väga-väga no, tugevalt usklik katoliiklane ja see kuidagi saab selles filmis sellise suurema mõõtmise tema mingisugune ellujäämise või elamise nagu ime. Et see on nagu vapustav, kuidas surmast on tegelikult elu tehtud selles filmis. Et kes jah ei ole näinud Sennat, siis ma nüüd, kui ma kellegi ütleks, et vaata ühte spordifilmi, siis ma ütleks, et vaata Sennat ja pigem ka neile, kes keda absoluutselt mootorisport ei huvita. See peaks nagu mõjuma ka neile, sest ta nagu tõuseb kõrgemale sellest, et see on ainult sport ja et see on ainult see mingi inimene, vaid ta teeb sellest inimesest midagi nagu suuremat. Ja sama režissör mainis ka ise, et Diego Maradonast oli ka eelmisel aastal film, ka Eesti kinodes oli võimalik seda näha. Mis mind, kui ka kergelt toki tegijana kõige rohkem kadedaks ajas oligi need arhiivikaadrid, et sul oli võimalik näidata lihtsalt asju, mida siin seal toki tegijal on väga keeruline. Et Maradonast on tegelikult veel tokke tehtud varem ja on ka tehtud mängufilme, mis on seotud Maradonaga. Et kas see viimane nendest on sinu meelest kõige kihvtim? Jaa, minu jaoks küll, jah. Minu jaoks Emiri Kusturitsa asi võibolla nii jäi minule segasemaks, aga jah, see Asif Kapadia, kes ka Senna tegi Maradona dok, on kindlasti Maradonast parim. Ja jällegi mingi, ta on nagu võtnud selles mõttes, ta ei ole võibolla nii laialt võtnud Maradonat ette, kui ta võttis Sennat, et ta on nagu seal ju keskendunud tema Napoli aastatele. Ja sest, et lihtsalt tal arhiivi materjal oli sellest ajastust nii-öelda käes, et väga hea film, ma ise kirjutasin sellest ka Sirpi sellise pikema arvustuse, et kellel huvi on, ma kindlasti väga soovitan seda, see oli ka minu möödunud aasta filmide top 10 hulgas, nii et ma kindlasti väga soovitan, ma lihtsalt ütlen, et Senna lihtsalt on natuke veel parem, aga Maradona on ka väga hea film. Üks huvitav, jalgpallist on tehtud sarju, on tehtud filme lõputult ja tehakse kindlasti veel. Üks võibolla põnevamaid, mida ma ise ei olnud näinud, aga sinu listis on välja toodud, just see kontseptsiooni mõttes Lionel Messist film maailma ja. Läbi aegade ühest parimast ja endiselt veel tegev jalgpallurist. See film on hästi eriliselt üles ehitatud. Jah, 2014. aastal tuli jah, üks dok nimega Messi, just kui nagu ei tea kellest, aga jah, see ei ole üldse üles ehitud selliselt, et nüüd hakatakse rääkima kui nii-öelda sellisest tema algusest lõpuni, vaid kuidagi huvitavalt üles ehitud, et selle filmi režissör kutsus siis mõned sellised suured jalgpallinimed nagu Jorge Valdano ja Johan Cruyff ja toonane Argentiina koondise peatreener Cesar Luis Menotti ühele õhtusöögile, ühte sellisesse nii-öelda stuudialiku restorani ja siis nad hakkavad lihtsalt kuidagi nagu rääkima Messist või kuidas nad teda mäletavad või seal on ka Messi mingid lapsepõlvesõbrad ja perekonnaliikmed, et siis nad kuidagi nagu räägivad temast ja siis sinna juurde on
sellised nagu taaslavastatud väikse lapsega need kaadrid, kuidas ta väiksena palli mängis ja kuidas ta olid ju kasvuraskused, pidi ju nii-öelda võtma kasvuhormooni lapsena või noorena, et üldse natukene juurde viskaks sentimeetreid, et jällegi, et selline natuke teissugune lähenemine, mitte selline liiga klassikaline eluloofilm, et nüüd liiga klassikaliselt tehtud eluloofilmid, no nad kipuvad tihti jääma nagu tiba igavaks, et seal noh, ta võib anda juurde sellele inimesele, kes on nii kui nii fänn mingit sellist lisamõõdet, et ohoh, et nagu lahe, et on nüüd tehtud, aga võibolla ta ei puuduta nagu väljapoole, et mulle ka ikkagi pigem meeldivad sellised nagu filmid, mis natukene aitaksid ka nagu väljaspool olevale, väljaspool nii-öelda fännile natukene avada midagi selle nähtuse kohta. Et võibolla noh, selles mõttes mulle meeldis just selle filmi puhul see jällegi selline see mingi teissugune formaat selles kõiges. Võibolla messist peabki tegema sellise teistmoodi formaadiga, sest ta on küll geniaalne jalgpallur, aga ta jätab natukene võibolla inimesena igava mulje, et tema elu ongi just jalgpall ja pere, ta on selline hästi rahulik tüüp pigem, et loomulikult me ei näe tema sisse, me ei tea tema hingeelu, seda on natukene avatud, kuidas ta on suurte oluliste kaotuste järel puhkanud nutma, aga ta tundub selline vaikne ja kinni, et äkki Messist olekski klassikalist toki igav teha natukene. Võrreldes Maradonaga küll elu oli selline Ameerika mäed. Just, et ma ka siin võrdluseks veel tooksin, et näiteks soomlased tegid ju Litmanenist toki siin mingi 5 aastat tagasi ja mida me ka esitlesime Dogpointil ja kus tegelikult ka Jari Litmanen oli ilusti kohal ja oli väga võimas ja minul isiklikult oli see väga suur nagu au, sest et ma olen 90-tel nii-öelda Ajaxiga üles kasvanud ja olin väga suur Ajaxi fänn, et minu jaoks oli see selline nii-öelda väga võimas, oli oma iidolit intervjueerida selle filmi eel, aga võib mingis mõttes just filmina rääkides ikkagi ta on üsna sarnane Messile, et selline kergelt sissepoole ja väga vähe ja üsna protekteeriv enda sellise avaliku kuvandi osas, et võibolla see filmina nüüd nii-öelda ei ole jällegi väga kerge vaadata neile, kes Litmanenist midagi ei tea. Ma arvan, et mu emal või kellegi teisele talle see film jätab ilmselt üsna õlgu kehitama vanema mulli, sest sa pead olema selleks nagu jalgpallifänn või veel parem Ajaxi fänn või soomlane, et nii-öelda siin see film erutaks. Et ma arvan, et Messil ja Litmanil on nagu selles mõttes palju sarnast, et seal et nad on kindlasti fanaatilised seal jalgpalli väljakul ja nad elavad seal ennast välja, aga nad on juba selle ajastuga staar, mis näiteks Maradonast väga eristab ka nii Messit kui kas võib olla Litmanen, on see, et ta oli eelmise ajastu inimene, võib ka öelda, see oli see aeg, kui Maradona filmis on ju lõigud selles, kuidas ta ütleb, et kuidas ta pani pidu 3 päeva järjest ja siis ta nii-öelda sai kuidagi kaineks, läks trenni ja siis järgmine päev mängis. Lihtsalt tänapäeva jalgpallis selline asi lihtsalt ei ole võimalik ja kaamerad on igal pool, et nende inimeste see meede teadlikkus on läinud hoopis teisele tasemele tänapäeva superstaaridel. Õnneks on veel selliseid mehi nagu Zlatan Ibrahimovic näiteks, kes on kindlasti nagu super nagu karakter tegelasena, jällegi meeldib ta sulle isiksusena või mitte, see on teile sinu probleem või vaataja silmades, aga et on vaieldamatult siuke mees, kelle kas või see tema film Noor Zlatan, mida me ka Dogpointil mõned aastat tagasi näitasime, mis nüüd ka vist ETV-s oli mingi paar aastat tagasi. Et seal ongi see, et see film, ta lihtsalt see peategelne on nii vastu okslik, et peaaegu jällegi nagu vahet ei ole, mis seal nagu on, seda lihtsalt nagu põnev vaadata, kui sa vaatad seda, sest et see inimene kogu aeg, kui ta on kaameras, ta teeb nagu midagi üle võlli. Mingis mõttes sarnane võibolla näide meil oli Andres Sõbras tehtud Eesti lugu samuti Töö käib, mille Taavi Arus tegi, et seda lihtsalt, ma arvan, seda oli kift vaadata kõigil, kes ei olnud ka korvpalli fännid, et lihtsalt kuidas ta röögib oma noorte kasvandike peale, kuidas ta U20 poistega kuskil turniiril käib ja kogu aeg möliseb ja sõimab neid ja kuidas kutid seda kuulavad, seda lihtsalt on inimlikult huvitav vaadata, aga kui sa nii-öelda vaatad siis liiga korraliku inimest, kes on küll väga hea sportlane, sul lihtsalt ei ole seda huvitav vaadata ja see on väga paljude selliste kindlasti sportlastena super inimeste nii-öelda filmide probleem, et nad lihtsalt ei ole huvitavad vaadata. Spordialadel on ka vahe, et 10 võistlust ja jalgpalli ja mis iganes võistkonna ala on võibolla natukene lihtsam filmida, aga malest tõid Paul Kerese välja, eks ole, et Paul Keresest võiks film olla ja tegelikult on ka häid filme, male filme tehtud, ja nii dokke kui ka mängufilme.
Ja Malest on tegelikult tehtud häid filme, et siin dokidest rääkides on kindlasti Bobby Fischerist, Bobby Fischer Against the World, 2011. aasta film. Jällegi, kui kes natuke teab Bobby Fischerit, siis see just kiinnitab seda, mida ma rääkisin, et sul on vaja natuke kergelt hullu vastuolulist isiksust. Bobby Fischer oli mees, kes 72. aastal läks Reykjaviki mängima Spaskiga maailma meistri tiitlile. Ameeriklastel polnud, seda ala olid juba aastakümneid valitsend venelased, et selle ja selline külma sõja tippmoment ja samal ajal oli ta ise ju noh, ütleme Nõukogude Liidust karanud juutide järeltulija ja lapsena kogenud sellist, kuidas tema perekonda jälgitakse ja nii-öelda ei usaldata ja noh, kas nüüd see või, aga igal juhul miskil põhjustel ta ju muutus ääretult paranoiliseks ja vandenõu teoreetikuks, et ta ju nii-öelda vägagi võib öelda, et keeras ära sellest maailmast ja muutus selliseks vastuoluliseks isiksuseks, et temas see Bobby Fischer Against the World on kindlasti väga, väga hea dok, mis jällegi näitab sellist vastuolulist isiksust ja temas siis tehti ju ka mängufilm Etturi ohverdus, kus no, mis jällegi minu meelest filmina on tiba nõrgem, et see päris elu on tugevam, aga film on võib-olla selles mõttes huvitav, et seal on ju ka Ivo Nei tegelasena sees, et ühes seenis, kus auto taga istmel siis selline nõukogude treener Spaskit juhendab, siis see on tegelikult nii-öelda Ivo Nei, et sellises suures filmis oli Ivo Nei sees. Ja dokidest oli paar aastat tagasi väga hea dok Magnus Carlsenist praegusest Male maailmameistrist, ja jällegi vist kinnitab, tuleb välja minu sõnu, mis ma ütlesin, et on vaja kergelt vastuolulist hullu tüüpi ja ta on selline vastuoluline vend, et selline näeb välja nagu rugby mängija, aga põhimõtteliselt Male maailmameister, et ja on nagu selle Male ka mingisuguse teisele tasandile viinud, et ta ju reklaamib ka mingisugused riidefirmasid ja selliseid, et temast on saanud reklaam nägu. Ta on nagu kommertsioniseerinud seda uuesti, seda Malet, mis vahepeal nagu oli sellises tõelises nagu allakäigus, et Magnus Carlsen on kindlasti seda nagu kommertsioniseerinud, et Male jah, selles mõttes on nagu üllatav film, et võiks ju mõelda, et mis seal nagu vaadata on, aga sinna ümber saab nagu kirge teha küll. Boks on üks huvitav spordiala, millest on ka väga palju filme tehtud ja oled ka välja toonud. Noh, Rockit teavad ka kõik inimesed enam-vähem planeedil, kes just ei ole võib-olla, kes on vanemad kui 15 aastat või 20 aastat. Ja. Aga on ka Million Dollar Baby ja ka Creed näiteks. Just. Et mis boksi filmides erilist on, et boksidest, ja Raging Bull muidugi, eks ole, mis on nagu natukene, boks on taustal, aga siiski. Aga siiski, ta on ikkagi maailma meistrist Jake LaMottast, et siin ei ole midagi küsimust. Miks see boks on hea spordiala, et filmi teha? No boksis on dramaturgiliselt see konflikt lihtsalt niivõrd nagu visuaalne, et kui Males on ka konflikt, aga need inimesed ikkagi istuvad üksteise vastas ja sinna peab veel juurde midagi tegema, siis boksi nagu ei ole vaja veel midagi, seal ikkagi võiks olla juures, et asi suurem oleks, aga lihtsalt boksis see konflikt on nii füüsiline ja nii toimiv, et jah, et selline nagu üks ühele sport on nagu selles suhtes ka nagu jällegi puht nii-öelda dramaturgiliselt väga hea, sest et selle konflikti ei pea nii-öelda veel nii-öelda ilmestama või iseloomustama kaude, vaid see on nagu sul füüsiliselt ekraanil olemas, et selles mõttes nagu boksi jah, on nagu lihtsam näidata või üldse igast võitluskunsti, et on see nii-öelda aktiivne võitluskunst idamaine või tegelikult ka küsimus, ma panin ka tabelisse sulle filmi The Wrestler, kus siis mis on ju wrestlingust, ja seal ka tekib üle üldse küsimus, et on see sport või mis asi see wrestling on see show, eks? Aga samal ajal see jällegi, kuidas see, mina isiklikult ei nagu ei arvanud wrestlingust mitte midagi. Ja ma võin öelda, et see film mingis mõttes minu jaoks muutis seda üldse, kuidas ma hakkasin wrestlingut nägema. Minu jaoks nagu wrestling tundus alati see ei ole mingisugune liba, mingisugune show, mida Ameerikas tehakse ja mingi veider karjumine ja veider mingi show, et mis asi see nagu on, et ma ealasi ei jõtnud seda tõsiselt. Ja siis kui ma seda filmi nägin, peal seda ma ütleks, et ma olen nagu minu jaoks silmad avanesid, et kui füüsiline, kui toores ja kui nagu võimas see asi võib nagu olla, et jälle hea näide sellest, kuidas nagu film avab täiesti nagu teise perspektiivi, et see ikkagi mis rolli tegi seal mingi Ruurk ja kuidas see film üldse üles ehitati, vapustav. Ja see oli, ta oli kuidagi nii ehe, et sa tundsid, et sa oled seal olemas, et ja. Sa tundsid, ja see hästi väga kihtilt ehitav maailm oli sinna, ja. Hästi ehe.
Räägime veel lõpetuseks vedamisest. Üks film, üks dokumentaalfilm, millel nüüd vedas küll siin iljuti väga hästi, on Ikarus. Sai ka dokumentaalfilmide Oskari. Ja Ikarus alustas ühtemoodi ja lõpetas hoopis kuskil teises otsas. Et kas see on nüüd ehe näida sellest, mis sa varem õnnest. Mainisid, et peab olema kõvasti õnne muidugi, puhul. Muidugi, et Ikarusis oli ju täpselt see, et režissör hakkas seda filmi tegema sellise harrastusportlasena, kes noh, pulli pärast nagu proovib siis, kas doping võiks teda nagu aidata. Ja see, kuhu see teda viis, et see viis nagu nii süsteemse sellise süsteemsete jälgede kaudu kogu sellise noh, nii-öelda Venemaa spordisüsteemi sisse või taha tubades, et see oli ju ikka täiesti vabustav, et milline, ütleme, et selle filmi puhul mul on isegi nagu oli ausalt, ma vaatsin seda, mul nagu oli see tunne, et ma nagu ei suutnud isegi uskuda, et see õnn nii suur on, et ütleme, et mul on teatud nagu kahtlus, et kas see kõik on täpselt sama nii dokumentaalne, ma nagu ei suutnud seda uskuda, et see õnn saab nii suur olla ühel inimesel, et mul on kerget kahtlused jah, selle filmi nagu sellises, et kõik täpselt sellises järjestuses juhtus. Et mulle selles mõttes palju nagu ausam tundus 2013. aasta Alex Gibney film Armstrong Lie, et see kuidagi noh, nagu oli kuidagi sellest dopingu kasutamisest kuidagi võib-olla noh, isegi puudutavam, et see selle isiksuse, see vale suurus oli seda nagu kuidagi, oli kuidagi kuidagi isegi noh, võimsamalt traagilisemalt välja toodud, ta puudutas mind nagu rohkem, et see jah, see dopingu puudutamine või dopingu teemade puudutamine või üldse spordi nii-öelda selle probleemi puudutamine, seda võiks nagu julgemalt nagu olla ka filmides, et ka Eestis on nagu tahetud ju, on, samamoodi sa enne viitasid sellele filmile tiim ja nii-öelda, et kas seda vaatan teistmoodi, et eks siin ka ilmselt on paljud nii-öelda mõelnud, et võiks ja peaks, aga seda on ikkagi raske teha, kui inimesed nii-öelda ei avane. No soomlased tegid väga hea filmi, Ardo Halonen tegi sellise filmi nagu Sinivalge vale, Soome suusatajad lahti. Ja lahti kokku kinni kukkumisest ja siis noh, tegelikult ja seal ka Miga Müllul ju ääretult traagilisest nagu lõpust, et aga ta kuidagi suutis ka näidata seda, et need no need niidid lähevad ikkagi ka nõukogude aega või sellesse aega, kui Soome oli Soome suhtles aktiivselt nõukogude liiduspordisüsteemiga, ütleme siis nii ja et see tema suutis nagu seda süsteemsust minu mõelest näidata, aga ega see ka Soomes nagu liiga õnnelikult vastu ei võetud see film ja ega ma arvan, et ega ka meil ei võetaks sellist dopingu filmi väga nagu rõõmsalt vastu, et see on liiga valus teema, et kõik, et see kangelase langus on nagu liiga valus ja meil ei ole ka nii häid, no ütleme, Armstrong ikkagi tegi seda kuidagi nii julma, küünilise siirusega ja aastaid ja see oli kuidagi nii eetris kogu aeg see tema see oht, et jah, ta paneb dopingut ja see ja oli nii palju oli seda materjali, kus ta seda kogu eitas ja kuidas ta nagu laia rinnaga rääkis, kuidas ta seda ei ole teinud, et lõpuks kui see ta on lihtsalt maailma ime ja lõpuks kui see nagu selgus, et ta ikkagi on teinud, siis seda nagu kuidagi jõhkram on see kollaps seal lõpus, et see kollapsi suurus oli selles Armstrongi filmis noh, nagu lihtsalt niivõrd suur. Kas sporti üldiselt vaata ka natuke teise pilguga, et noh, ütleme siis nii, et meie lapsepõlve või siis natukene vanema ealiste iidolid järjest minevikust jäävad vahele, tulevad välja sellised asjad. Kas on mingi skepsis tekkinud sporti vaadates? Minul näiteks isiklikult on, ma vaatan olümpiamänge, kes iganes võidab mingisuguse ala, ikka mul on see kahtlus seest, äkki paari aasta pärast kõik see kuidagi kukub kokku jälle. Ma ei tea, ma arvan, et ma ajaga olen nagu vähem idealiseeriv spordi suhtes, et kindlasti ma olin nooremana pimestatum sellest, et ma arvan, et minus on lihtsalt seda palju vähemaks jäänud, et ma ei just ja ma arvan, et ilmselt tänu nendele paljudele dokfilmidele, mida ma vaadnud olen ma aru saanud, et ka spordi staar on inimene ja inimesed teevad kõike, inimesed teevad õigeid asju, valesid asju, eksivad, tõusevad uuesti üles, noh kõike juhtub ja minu jaoks
ei ole, mul on nagu, et minu jaoks ei ole sportlased nagu jumalused või jumalad, et mul on see isegi muutub aina võõramaks selline mõtteviis sellest, et sportlane on kuidagi kvalitatiivselt teissugune, et samamoodi ma nagu ei arva, et ma ei tea, et Rooma paavst või Dalai Lama on kvalitatiivselt teissugune, ma arvan ka, et nad on inimesed. Ja selles mõttes Rooma paavst on hea näide praegune katoliku kiriku paavst, kes on suur jalgpallifänn ja ka kui nüüd öelda, et mida ka näiteks soovita vaadata, kellel on Netflix, siis on film The Two Popes, mis siis räägib ju kahest paavstist, siis eelmisest paavstist ja praegusest paavstist ja see film nii-öelda lõpeb tseeniga, kus nad vaatavad koos jalgpalli MM-i finaali, et selles mõttes hästi nagu tore, et just ka nagu väga nagu inimlik nagu selline lõpp on nagu toodud, kuidas kaks paavsti istuvad koos ja vaatavad siis Saksamaa ja Argentiina mängu 2014. aasta maailmameistrivõistluste finaalis. Ja vana paavst võitis. Ja, aga kuigi võib öelda, et vana paavst oli täielikult nagu jalgpalli vastane, tema oli selline, keda sport absoluutselt ei huvitanud ja siis kardinal Bergoglio, siis uus paavst oli, on ju kirglik jalgpallifänn, San Lorenzo klubi jalgpallifänn ja siis tema see kurbus on seda muidugi suurem selles kaotuses, aga ma ütleks, et ka kui seda filmi vaadates, ta tundus mulle inimesena palju rohkem mõistetavam, sest ma ka vaatan jalgpalli kui vanapaast, et see on jälle hea näide selles, kuidas sport võib mingis filmis olla nagu väike sümbol, aga ometi nagu olla hästi puudutav. Nii et jah, see sportlase jumalikustumine ei ole ilmselt see teema, mida ma nagu enda praegult edasi kannaksin, aga ma naudin seda spordi, just seda saavutust või seda ja spordiga vastu okslikust, et see on mulle hästi põnev. Kas sport on kultuuri osa, kas jalgpallimäng on live dokumentaalfilm? Absoluutselt, 110% ja ta on ju ikka parimatel juhtudel, noh ongi, ta on parimatel juhtudel sellest nii-öelda nii üle ja see on see, miks jalgpall, see vaatemäng suudab ühiskonnas ennast kehtestada veel ühe viimase asjana, mida me veel ühiskonnas tahame vaadata elavas esituses. See võis kõlada natukene ülbelt, mida Aivar Pohlak ütles viimasel jalgpalli seminaril, mis siin sügisel oli, et ta ütles, et on UEFA's rääkinud, et jalgpalli nagu ülesanne on hoida sellist live televisiooni veel elus. See oli väga huvitav mõte, ma jäin selle üle pikalt mõtlema, et see kõlas nagu väga, ütleme, suurustlevalt. Aga kui ma selle üle nagu olen järgi mõelnud, siis see võib-olla ei olegi nii suurustlev. Et kõike muud me juba nagu võime iga kell nii-öelda järgi vaadata. On see isegi õhtune AK ei ole enam nii-öelda kell 9. Me võime seda vaadata 9.13, aga me võime seda vaadata 10.13, et AK ei alga enam kell 9, aga jalgpall algab kas kell 4, kell 6, kell 8, see, kui ta algab, siis ta algab. Järgi. Sa ei vaata seda järgi ja see on hämmastav ja et selles mõttes jalgpalli see vaatemängulisus on nii suur, et sa tahad seda otse vaadata. Et isegi ütleme 100 meetri jooksu ma võin vaadata nagu, see on ka vaatemänguline vinge, aga ma üldiselt seda võin ka järgi vaadata. Ma võin vaadata, et mäng oli selline ja ma panen nüüd play, aga jalgpalli ma nagu järgi ei tea. Ma ei vaata järgi, et ma pigem vaatan jalgpalli laivis. Ma võin vaata mingi parimid momente loomulikult järgi, see on nagu teine asi, aga elavat mängu, ma tahan vaadata elavalt ja see, kui see nagu toimib, kui seal toimub mingi muutus, noh, ma ei tea, Liverpool, Barcelona, võtame eelmise aasta meistrite liigast või noh, minu jaoks valus meenutus ajaks Tottenham, noh, see on asi, mille, noh, mida sa ei suuda endale valmis mõelda, et nii juhtub. Senaariumit ei ole kiitik kirjutatud. Ei, ja ometi see on nii puudutav, et sa lihtsalt nagu oled, noh, nii-öelda oled selles alandlik ja ütled, et nad elu, ja siis sa saadki selle lõpus öelda, et nad elu on suurem kui see asi. Ja noh, see ja see on ka parimate filmid, see on ka Senna filmiga, et sa lõpuks ütledki, sa oled lihtsalt selle filmi ees nagu alandlik ja ütled, et noh, elu on suurem kui see Senna lugu tegelikult. Kuna me oleme nüüd umbes kahe lühikese toki aja täis rääkinud, lõpetuseks ma siiski, kuna korraldad kohe dokfilmide festivali Dokpoint, siis anna mõni soovitus, mida võiks kindlasti vaatama minna ja ideaalne, kui see soovitus tuleks ka spordiinimesele.
Jaa, meil on küll üks sporditok see aasta kavas, nii et tulge vaadake jaanuari lõpus, veebruari alguses Dogpointil filmi Jookse nagu tüdruk, mis räägib Keenia maratoonarist Vizilin Jebkeshost. Ja miks jällegi see film on huvitav, et see ei ole, võib öelda, et film nii-öelda olümpiavõitjast ja maailma meistrist, vaid see on nagu film ühest väga heast Keenia jooksest maratoonarist, kes on osalend Keenia, kes on esindanud Keeniat nii maailma meistrivõistel kui olümpiamängudel. No ette ruttavalt võib öelda, et mõlemal no, pigem ebaõnnestunud, sest kui Keenia pikama jooks ei võida, siis ta on nagu täielikult ebaõnnestunud, aga ometi ta on nagu maailma tipp. Nii et, aga samas no, pikama jooks on ükski raskemaid üldse vastupidavus alal nii-öelda olla maailma tipus on väga raske, ja, aga samas veel raskem on olla, kui sa ei ole see number üks, ehk näiteks Eliud Kipchoge, kes kindlasti on ennast aegade lõpuni ära kindlustanud rahaliselt, aga kui sa oled seal noh, mõne kümne maailma parim olgas, et kuidas seal nagu ära elatuda, et see on väga, väga keeruline, et see on jälle sellisest nagu köögi poolest, spordi köögi poolde viib, et kuidas nii-öelda elada laagrites, kuidas olla selle pinge all, kuidas olla selle pinge all, et sind, et sinu treeningkaaslased jäävad topinguga vahele kõrval ja kuidas tõestada, et ei, mina ei ole seda teinud, et noh, see pinge on selles filmis väga suur, sest et Keenia on ju teatavasti Venema järel üks nii-öelda selliseid hetkel nii-öelda väidetavalt üks kuumemaid topingu pesasid ja kuidas nii-öelda seal säilitada seda nii-öelda juttu, et ma olen puhas ja kuidas tõestada, et see ei ole nagu sportlasel kindlasti kerge ülesanne. Aga jah, ütleme, et kui ja teise soovitusena võiksingi võib-olla soovitada seda, et pigem nii-öelda vaadake ka ERR-i arhiivi ja seal te leiate kindlasti niisuguseid vanu häid pärleid, et kui te nagu neile natukene aega annate nendele lühifilmidele, siis sealt leiab väga, väga põnevaid asju, nii et jah, et spordi selline mitmekesisus kinoekraanil on kindlasti põnev, millele ma soovitan nagu silma peal hoida. Suurepärane. Ma igaks üks ütlen kõigile kuulajatele, et plaanis on õhtulehe veergudele ära trükkida ka meie tänase saatekülalise lemmikfilmid, soovitused, et ei pea kõike praegu kui üles kirjutama ja järele kuulama, et saavad need ära trükkida meie leheveergudel. Aga ma tänan, et sa leidsid aega rääkida spordifilmidest, filmist üleüldiselt ja soovin, et su festival läheks selle korda. Aitäh kutsumast. Ja järgmisel reedel siis teised külalised. Tugitoolis sportlane.